Cese mačke, boje pračke. Na svakom mače u kantu skače. Miki je volio grmljavinu. Super je. No, Vinko se bojao. To je tako jer Miki je velik mačak. A Vinko je maleni dječak. Koji se bojao odlaska na spavanje. Do noći kad ga je posjetila Gizela, zubić vila. Eliza, kraljica zubić miševa, bila je vrlo mudra i vrlo loše volje. Kakvo krosno vrijeme. Onda? Vinko se strašno boji oluje s grmljavinom, vaša visosti. Nije jedini. Komorniče, što ćemo mu dati za prvi mliječni zub? I jednu od posebnih cvijeća visosti. Izrađuje se od Poštedi nas detalja. Evo, odnesite Vinku, a sad krenite. Gizela, gledaj. O, svata kiša, poplavit će tunel. Požuri, nikad nećemo stići. Ulaz u kuću već je sasvim preplavljen. Daj mi ruku, brzo. Dođemo li do telefona za slučaj nužde, pozvat ćemo Artura. On će nas odvesti na krov, to će nam pomoći. Ti čekaj, ja idem. Maleni znaju da me samo trebaju pozvati. Arture. Kako ćemo ući? Možda bismo mogli kroz dimnjak. Za mnom. Danas mi je sretan dan. Ide mi desert. O, pomoć, dečki, spasite me, samo sam se šalio, ne bih ja vama ništa. O, pomoć! Arture, o, pomoć! Arture! Spasili ste me. Kako da vam zahvalim? Čudo što me Miki tako što pitao. Znaš li gdje je Vinkova soba? Došli ste po zub, a? Za mnom. Gizela je uzela Vinkov zub. I dala mu čarobnu svjetiljku. Sad se više neće bojati noći.